Сайн байна. Би Шарыгин Александр Васильевич гэжэ нэрэтэйб. Ехэ шоной угайм. Хужар газарай дарга болоноб. Ойхон газарнай баян. Ойхоной зон ухаатай, хүдэлмэришэ, эбтэй зон. Ойхон газарнай баян. Малтай, үхэр малтай, моритой, хонитой газар. Байгал далаймнай загуугаар баян, талаар баян, һайхан эрьетэй, сэбэр уһатай газар. Бидэн Ольхоной зон баяртай байнабди, манда ехэ айлшан ерээ, буряад хэлэнэй багша Санхядов Сергей Александрович. Энэ хүн манай буряад хэлэ үргэжэ ябана. Энэ буряад хүндэ заажа ябана, буряад хэлые үзэгты гэжэ хэлэжэ ябана. Тиигээд манай Ойхоной зон эбтэйгээр буряад хэлые үзэжэ байнабди. Энэ багшадаа ехэ баяртай байнабди. И саашань иигээд хэлэхэдэ би һананам, залуушуул, буряад хэлые үзэжэ байгыт даа. Ёһо заншалаа мартаагүйгөөр, эхэ эсэгэеэ хэлээрээ хэлэжэ байгты. Үхибүүдтээ заажа байгты. Буряадаар хэлэе. Һайн һайхатай, һайн һайхан байгты.